global warming, aster avek climate change ki pe vini, ki nou pou bizin fer fas dan lavenir, ki pe vini. Mwa, nou kone ki afekte boukou pei atraver lemond, hein, resaman Pakistan, Zapon, an Amerik, boukou pei, e li fer boukou dega. Boukou dimoun perdi lavi, ena boukou dega materyel, nou kone kouma sa pe ale, nou trouv lor televizion. Me aster nou, a Moris, ki nou bizin fer? Nou pe prepare. Nou ena National Crisis Committee, nou ena NEOC, nou ena DEOC, nou pe prepare aster pou bann dezas la. Me seki tre inportan osi, pa selman nou, gouvernman prepare, nou bizin kapav inform lapopilasion. Inform lapopilasion, si enn flash flood pe vini, enn siklonn pe vini, nou bizin kapav donn enn warning ki early, dan enn fason. Koumsa, bann dimoun la kapav pran zot prekosion. Alor, se poukwa nou finn travay lor la, nou gagn bann group etranze, nou pe travay lor la, e nou fini, premie faz, nou fini fer, ena de faz sa proze la. Sa proze la, bann premie faz, nou fini fer kot nou kapav gagn kontak bann major stakeholders, pou kapav pas bann mesaz vit. Sa se premie. Aster nou pou koumans travay biento lor so deziem faz, sa early warning system la. Ki li pou fer sa? Atraver internet, atraver WhatsApp ou whatever, SMS, tou dimoun ki ena enn smartphone, nou kapav avoy zot enn mesaz. Tou dimoun ki ena enn smartphone a Moris, nou pou avoy zot enn mesaz. Ok, par exanp, pran prekosion, nou pou ena enn flash flood dan 1 er tan pe vini. Nou ena enn siklonn ki pe vini, li pou tre grav, pran prekosion. Alor, nou pe travay la-dsi, sa se tre, tre inportan sa. Parski kouma nou kone la, efektivman, taler dan rapor United Nations, ena 30 poursan bann dimoun pa kapav gagn early warning. An Afrik, li 60 poursan dimoun pa kapav gagn early warning information dan fason, hein? Early warning, so, pou avertir zot. Ou konpran? Alor, me nou, a Moris, nou ase proaktif, nou fini koumans travay la lane dernier, e nou pe kontigne, nou espere lane prosenn, nou va met sa an plas. Monsieur le Vice-Premier Ministre, dans World Risk Report. Se tre inportan sa. Lane dernier, nou ti 51em most at risk. Aster, nou ariv 107 most at risk. Savedir nou risk inn diminie. Nou ti 51, sa lane la, nou vinn 107em. Savedir nou pe diminie nou risk. Me sa, se tre inportan. E tou sa bann travay ki nou fer a Moris dan disaster risk management e avek tou bann stakeholders, hein. Se tre inportan. Ena fire services, meteo, fire services, lapolis, tou bann stakeholders. Sa travay ki nou fer la, nou pe trouv rezilta la azordi. Et dans un an, le chiffre, Nou pou espere nou ameliore ankor avek nou early warning system kan nou gagn sa. Sa se tre inportan, kouma mo mansione taler la. Nou espere nou kapav ameliore nou plasman ankor. D'accord. Merci beaucoup, ok, monsieur. Mersi.